Mntasekhaya, khawuchophe mani. Uhlale phansi ukungichazele into yobana uyawude uzibone nini ngalamehlo abantu bakubona ngawo wena. When are you ever going to see yourself with the same eyes that people are looking at you? Hey, Mntasekhaya, mihla nezolo uphakama emadabini anzima ungenawo nomkrwelo. Bathi sebegqibile bakuphelile ngawe uvumbuluke, ngoba wena kaloku ungavumbuluka kumadabi. Abantu bothuke mani uba kutheni usemhle, kutheni usenobele kubo, kutheni usahambela phezulu, kutheni usahleka sincerely. Kawuba abaninzi, especially aba bantu banento zinobunewu zomhlaba, bathi bayakuzonda, bakuzondela ukuqina kwakho, bahlenje ungavumbuluka sekugqitywe ngawo. Ndizothi kuwe kwaye kudlala upuca Ntase, inkulu into engawe, inkulu into ngawe, uyingangamsha. Ndizokubuza namhlanje uba ude uzibone nini wena ngale mehlo wentshaba zakho. Ubiziwe ngamagama, uyaxekiswa, akuyeki mani, kuyaqhubeka. Kudala uMother Nature, umdala amanyange, ekubonisa, ekuprojectela ngabantu apha phambi kwakho uba yimani uyingangamsha. Do you understand this about yourself? But hayi Ntase, awude uyibone. Bambi bakubiza ngamagama, bakucekisa igama lakho kungekho ndawo bathatha ngawe kakuhle ngawe. I-character yakho yet it stays constant in the fact that wena kakade ungilaa mntu kufuneka bakubiza uba awuyindawo, andiyindawo. Uyila type ithi xa ithetha ithi kanti kule yam impilo kuzogqibela mna umdala namanyanga asekhaya, kogqibela intando yomdali namanyanga asekhaya. Ndizothi kuwe Mntasekhaya namhlanje xa undibolekele ndlebe ngale mini yenzolo, ndizibulisele kuwe Mntasekhaya ndithi noko